Makkala'. Santai ji, Bos. Resmi dulu ya. Jangan, jangan. Sesseng iya.